Emile gomololo kuluvo lwakhe inhloko yejaji uMogoeng Mogoeng esithi akazukuvumana kancinci kokuba kubekho ichiza lokugonya iCovid-19 elingqamene ngqo nobusathana elizawufakwa kubomi babantu. Uthi ke ebeyilindele lengxolo kulandela umthandazo wakhe kodwa ke umile kuluvo lwakhe. So I'm not against vaccination. No. But any vaccination that will do harm to people, I'm praying against it. And I will never stop. Nanjengoko uMzantsi Afrika uqhubela phambili nokubhalisa abantu abathi balandulele ngenxa ye-COVID-19 ngokuthi exhaqhe kwilizwekazi Afrika, abe-Africa CDC bathi kuzofuneka ngoku kubuywe nganeno kumaphulo achasene ne-vaccines zokugonya. I want to assure the population that these vaccines are safe. It's not the first time that we're dealing with using vaccines. I think personally I've actually had about 7 different vaccines growing up, including the polio, the yellow fever, and all kinds of vaccines. Kusenjalo ke inhloko yejaji uJustice Mogoeng Mogoeng uvakalise uchuluma ngxolo wakhe ngendlela ezinkundla zomzantsi Afrika zisebenza ngayo. Ezibophelela ngelithi uzawuza konke okusemandleni kokuba inkqubo yezomthetho eMzantsi Afrika izimele geqe. Ndingwabongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.